ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Dabor, mo ser frer e ser, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou dan bann gran moman, dan bann gran zour, le zour de Juma, sak vandredi, li donn nou lokazion, dan bann gran instans koumsa, pou nou inplor pou nou gagn so pardon. Pardon pou nou bann pese ki nou fer dan lepase, bann tipti pese, osi bien ki nou bann gran pese, bann pese ki nou rapel, osi bien ki bann pese ki nou oubliye, e bann pese ki nou fer an kasiet, osi bien ki bann pese ki nou fer ouvertman. Anmemtan ki nou dimann li ki li pardonn nou nou bann pese, azout sa dan nou laliz dwa, azout sa dan nou laliz dwa, ki nou dimann li osi ki li konverti nou bann pese an bon aksion. Li tousel kapav fer sa. Parski ena enn kategori dimoun ki li mansione dan Koran, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Ena bann kategori dimoun ki pou prezante zour Qiyama devan Allah subhanahu wa ta'ala, kot Allah subhanahu wa ta'ala pou konverti zot bann pese an bon aksion. Mo gete lasans ki nou anons koumsa, ki enn lavi so pese, Allah dir, "Mo pa'nn zis pardonn twa, mo'nn konverti li an bon aksion." Dimann li sa osi. Azout li dan nou dwa. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Ena enn kategori dimoun ki prezante devan Allah koumsa. Dir li met nou dan sa kategori la. E osi, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Le khutba azordi, mes chers frères et sœurs, li pou baze lor enn verse. Enn verse dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala repet sa de fwa. Li repet li de fwa. Pou ki ena enn repetision lor enn zafer, fode ena enn kiksoz inportan. Fode ena enn kiksoz ena linportans, se koumsa ki nou repet li de fwa. E sa verse la, se enn verse tre koni, tre fasil, parski li trouv dan enn tipti soura. Enn tipti soura ki nou abitie tande, imam abitie lir, nou deza konn li, bann zelev madrasa aprann li depi bien tipti. Se enn soura ki tre, tre famous, akoz sa ki verse la gagn valer. E si nou remark bien, mes chers frères et sœurs, Koran, ena boukou bann tipti soura, osi bien ki bann gran soura, bann long soura. Nou ena soura pe zwe lor 286 ayat, nou ena soura zwe lor trwa, kat verse. Kifer? Kifer? Ena sazes Allah ladan. Kifer ena boukou bann tipti soura? Enn, sa bann tipti soura la, li fasil pou aprann, li kourt. Zot tou trouv preske lafin Koran, dernie juz. Sa bann tipti soura la, nou resit souvan dan namaz. Dan nou sak salat, nou resit zot souvan. Me osi bien, mes chers frères et sœurs, sa bann tipti soura la, ena bann bel, bel leson ladan. Sazes Allah sa. Ki kan amize nou lir sa bann soura la, sa bann leson la zwe dan nou latet. Sa bann lexanp la zwe dan nou latet. Ki soura, ki verse nou pe rode? Anfet, soura la ki nou pe dir, se soura ki trouv dan dernie juz, 94e soura dan Koran. Soura Sharh, Alam Nashrah. Nou konn tre bien. Alam nashrah laka sadrak, sa soura la sa. Verse la trouv ladan. verse la trouv ladan. Enn ti background lor sa soura la, tre vit, nou kapav dir. Alam Nashrah, se enn Makkan soura. Makkan, se enn soura ki finn desann dan Makka. Late Makkan, se enn soura ki finn desann dan tar dan Makka. Tar. Ki nou dir par tar, se ver lafin mision leprofet dan Makka, dan so 13em lane, avan li al dan Medina. Sa lepok la sa, ki sa soura la desann. E nou konn bien, se enn lepok tre difisil pou leprofet. Persekision boukou, dominasion, sitiasion inzerab la, pa ti fasil. Dimoun ki ti aksepte Islam sa lepok la, bien tigit, bann feb, bann pov ki ti pe aksepte. E fas a bann mizilman sa lepok la, ti ena Quraysh. Quraysh signifi pwisans, lafors, larzan. Dan enn kontex difisil koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala desann sa soura la lor sa profet la. Ki bizin ena ladan koumsa? Ki mesaz Allah subhanahu wa ta'ala finn trouv neseser pou dir leprofet dan enn sitiasion koumsa? Ki ena ladan, mes frer? E ki verse spesial ena pou ki Allah bizin repet sa de fwa? Tou sa kestion la nou poze. Lor sa ti ti soura la. Anfet, Allah koumans par dir nou dan soura la, "Alam nashrah laka sadrak." Alam nashrah laka sadrak. Eski nou pa'nn finn grandi to lapwatrinn? Eski nou pa'nn finn elarzi to lapwatrinn? Elarzi lapwatrinn, se enn expresion arab. Se enn expresion arab ki ve dir, eski nou pa'nn desann lape dan twa la? Eski nou pa'nn desann lekalm dan to leker? Paret kontradiktwar la. Kontradiktwar. Sitiasion difisil, Quraysh pe lager ar nou, persekision, dominasion, Allah pe dir, mo'nn desann lape lor twa. Mo'nn desann lekalm dan to leker. Konpran? Kot lape la? Kot lekalm? Ki Allah pe rod dir? Allah kontigne. "Wa wada'na anka wizrak." Eski nou pa'nn anlev twa le fardo? Nou pa'nn anlev sa fardo la lor twa? Ki fardo? Ki fardo? Sitiasion difisil la. Ki fardo Allah pe koze? "Alladhi anqadha dhahrak." Sa fardo ki ti pe kourb to ledo la. Sa fardo ki ti pe akable twa la. Sa problem ki pe ronz twa la. Nou anlev li lor twa. Allah dir nou tousala. "Wa rafa'na laka dhikrak." Eski nou pa'nn elev to loner? Eski nou pa'nn elev to loner? Allah dir li tousala, pou finalman vinn lor sa verse ki nou pe koze la. Finalman vinn lor sa verse famous ki nou pe dir la. "Fa inna ma'al usri yusra." Sa verse la, Allah dir li, be alor, avek enn difikilte, ena enn fasilite pou twa. Paret bizar. Paret bizar, pa pe konpran. Kot fasilite la? Sitiasion atros, difisil dan Makka, pe gagn persekision. Anfet, ki ete sa? Bann mufassirin explik sa, mes frer. Ki fasilite, ki fardo Allah pe dir la? Anfet, avan larive de Lislam, avan Koran koumans desann lor leprofet, avan li gagn wahi, li ti ena labitid al refizie dan bann lakav dan Makka. Ekout tre bien. Al refizie dan bann lakav pandan konbien zour, pandan konbien zer. Li ti pe kalkile leprofet, kifer ti ena difikilte dan lemond? Kifer ti ena boukou dominasion dan lemond? E par enn de sa bann lanwit la mem, Allah desann Koran, donn li sa soulazman. E kel soulazman, mes frer? "Inna ma'al usri yusra." Anmemtan ek enn difikilte, ena enn fasilite. Enn drol ekwasion sa, mes frer. Enn drol ekwasion. Koran pa pe fini sirprann nou, mes frer. Kouma avek enn difikilte, ena enn fasilite? Kot sa? Ki mesaz kasiet ladan pou nou, zordi an 2020, antan ki enn Morisien dan Moris? Ki Allah pe rod dir mwa avek ou, ansam ek enn difikilte, ena enn fasilite? Nou gagn plis detay lor la dan deziem parti, wa ma alayna illa al-kalam. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Khoutba pe baz lor sa verse ki trouv dan Sourat Sharh, kot Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou, "إن مع العسر يسرا", ki anmemtan avek enn difikilte, ena fasilite. Defwa Allah repet sa, defwa, me zafrer. Ki pe kasiet ladan? Ki pe rod dir nou ladan? Trwa explikasion an detay, nou va dir. Trwa zoli lexanp ki Allah kasiet ladan pou nou. Premie, "إن مع العسر يسرا". Ki Allah dir? "إن مع العسر يسرا". Ki anmemtan avek enn problem, al-usri, enn spesifik problem, ena enn fasilite. Mo sir ki la, ki mwa ki ou, nou tou parey, nou ena bann problem spesifik dan nou lavi la. Ki mwa ki ou. Travay, zanfan, madam, lasante, lakaz, nou tou parey la. Ki mwa ki ou la, nou tou ena bann problem spesifik. Allah dir nou, al-usri, enn problem individiel parmi nou, selman Allah ki dir, yusra. Lafasilite, li met sa zeneral. Lafasilite, li zeneral. Ki ve dir? Ki parey kouma ou pe asize la dan masjid, sak pozision ki ou pe asize, ou pe get mwa dan diferan lang la. Bann ki laba pe get mwa dan sa lang la, bann isi pe get mwa dan sa lang la. Devan ou pe get mwa dan lang spesifik. Selman Allah dir ou koumsa, mo pou kouver avek enn fasilite. Mo zet enn dra lor ou, mo kouver zot tou. Dan ninport ki lang ou pe asize, Allah so fasilite kouver tou, me zafrer. Sa ki bizin la. Premie explikasion. Al-usri, enn problem, selman enn fasilite pou kouver twa. Believe ladan, ninport ki problem ou fer fas dan ou lavi, Allah pou donn enn fasilite. Li pou kouver ou ek sa fasilite la. Sa ki Allah pe dir, al-usri, selman yusra, fasilite la, li zeneral. Problem lasante, problem zanfan, problem lakaz, problem larzan, problem travay, fasilite la, Allah pe donn. Selman, nou ki bizin trouv fasilite la. Nou ki bizin trouv fasilite la ladan. Parey kouma li dir nou, sak maladi, Allah desann so remed, non? Hadis pa dir nou sa? Selman trouv remed la twa. Ena remed kont Covid. Ena sa. Parski enn maladi ki Allah desann, bizin ena so remed. Selman trouv li twa. Twa ki bizin fer zefor, insan, trouv li. Parey, Allah dir mo pou donn twa enn fasilite, anmemtan enn difikilte. Trouv fasilite la twa. Parski Allah li dir nou, "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Mo kapav ouver enn laport pou twa ki to pa kone. Mo kapav ouver enn fasilite pou twa ki to pa trouve. "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Rod fasilite la ladan. Li met li dan nou lalis dwa ankor. Met li dan nou lalis dwa. Ya Allah, fer mwa trouv enn fasilite dan mo difikilte ki donn mwa. Dimann sa dwa la. Lerla ou trouv enn frer, ou explik mwa, enn frer perdi travay akoz lisansiman. Li perdi travay, selman li kontign fer sadaqa. Met sa, met sa dan lakes, mersi. Ta, to perdi travay, konbien mwa to pa'nn travay? To pe kapav tir kas pou met dan masjid? Wi, wi, alhamdulillah. Ou explik sa. "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Allah ouver laport kot li pa konpran. Dimann Allah sa dwa la. Allah, fer mwa trouv enn fasilite dan difikilte ki donn mwa. Bizin enn fasilite ladan. Selman nou, nou fer dwa pou nou. Parey kouma enn remed pou Covid, rod remed la twa. Ena enn remed, selman nou pa ankor trouv li. Rod fasilite ladan. Sa premie. Deziem explikasion. Deziem explikasion. Allah servi lemo inna. Inna ma'al usri. Inna. Inna signifi lanfaz. Sertennman. Sirtitid, sir. Bann savan arab explik sa mo inna la, koumsi dire kiksoz ki anlev tou dout ki ena. Anlev tou dout. Parey kouma ou sir demin samdi. Ou sir, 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 sir demin samdi. Sir. Koumsa, sir Allah pou ouver ou laport dan difikilte. Sa ki apel inna. Gagn sa konviksion la. E konviksion la pa vinn lor problem la. Ou kapav dir, mwa, finn perdi travay pandan konfinnman. Wi. Finn agas. Se vre. Vreman, li dan difikilte. Wi. Selman pa met sa konviksion la lor problem la. Allah dir, met to konviksion lor solision ki mo pou donn twa. Konvink lor solision, pa konvink lor problem la. Problem la, li pa eternel, sa, mo frer. Li pa eternel pou twa. Allah pou donn twa enn sime sorti. Selman believe ladan. Krwayans ki bizin. Inna. Sa pe kasiet dan sa mo inna la. Krwar ki Allah pou tir twa dan to difikilte. Parski limem ki koz sa avek nou dan Koran. Sa nou deziem. E trwaziem, mo terminn avek sa. Allah servi lemo ma'a. Inna ma'al usri yusra. Ma'a. Ma'a vedir avek. Allah pa dir twa, apre enn difikilte, to pou gagn fasilite. Non, pa ba'da. Pa dir lemo ba'da. Apre enn difikilte, to pou gagn fasilite. Non. Allah dir an mem tan. Ma'a. Ansam. Savedir enn difikilte avek fasilite, zot inseparab. Zot pa kapav separe. Parey to pran lapay dite, to met dile ladan, li vinn dite. To kapav separ dile avek dite la? To kapav separe? Li inseparab. Parey, to problem, fasilite la, ladan mem. Sa ki apel ma'a, li ansam. Selman rod li twa. Rod li, mo frer, li bizin ena li ladan. Selman nou ki nou pena regar la pou nou. Enn deler, nou bizin aksepte enn deler. Li rant dan enn difikilte, wi. Fasilite la pou vinn an mem tan apre. Li swiv, kouma nou dir. Li ansam ladan. Aksepte problem la. Rant dan lasanser. Fode laport la ferme pou lif la monte. Fode laport lif la ferme pou ki lif la monte. Aksepte difikilte la, fasilite la pou vinn apre. Li pou vinn an mem tan. Fode nou, nou trouv li sa. Pa krwar ki li vinn apre, non, li vinn ansam sa. Li parey kouma enn ta lexanp dan nou lavi, enn laport ferme, Allah ouver sink laport pou twa. Aksepte enn ferme. Aksepte enn ferme, sink pou ouver. Aksepte li. Fer to sakrifis avan. Fer to sakrifis avan, lerla fasilite la pou swiv. Pou swiv an mem tan. To'nn fatige, to'nn al opere, to'nn soufer, apre sa to lasante to pou gagne. Zenes la fer zefor, aprann, pas lanwit, sakrifis. To gradie enn zour. To pou gradie enn zour. Aksepte fer sakrifis la. Ki kantite difikilte pou ete, fasilite la pou swiv, mo frer. Sa ki apel ma'a. Kone ki Allah zame pou les twa dan enn difikilte avi. Inna ma'al usri yusra. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn gagn sa bonn nouvel la pandan plin persekision Makka. Tanpet, nou kapav dir, pe fer tou lide pou asasinn li. Allah dir li, inna ma'al usri yusra. Ena fasilite ladan. Li al Medina la. Li Medina, kouma li viv sa, leta islamik la. Viktwar. E la, li retourne, li konkwes Makka. Fasilite an mem tan. Sa ki vinn dan lemo ma'a, mo frer, ma'a. Pou nou termine, kom konklizion, mo frer, touzour dan mem soura, soura Sharh, soura 94 dan Koran, reouver lakaz al gete, soura 94 dan Koran. Allah terminn verse la par dir nou, me ki bizin fer pandan enn problem? Met lame lor latet plore. Met lame lor latet plore enn zourne. Non, Allah donn nou solision dan soura la mem. Ki to bizin fer avan fasilite la vinn ar twa? Ki to fer? To asize to plore? Non, non. Ki to fer? Fa idha faraghta fansab. Kan to lib, kan to lib, lev twa. Lev twa, priye li. Fa idha faraghta fansab. Pandan to moman lib, fer to zefor. Fer to zefor. Res dan lobeisans Allah. Rod satisfaksion to Met. Rod satisfaksion Allah pandan de letan lib, li ena solision anmemtan. Pa met lame lor latet, be pa pou kapav fer nanye, to perdi travay ki to fer, asiz lakaz, dormi. Non. Sa Allah pa bizin fer li. Fer tou zefor. فإذا فرغت فانصب. Kan to lib, lev twa pou priye. Leve tahajjud. Leve tahajjud dan to lakaz. Lev to lame avek li, koz avek li, plegn avek li. Fasilite la pou swiv anmemtan, mes chers frères. Pa res dormi. E terminn soura la, li dir nou, وإلى ربك فارغب, e sers satisfaksion to Met. Sers lasatisfaksion to Met, mes chers. Li solision dan nou problem. Get sa soura la, wit verse. Wit verse. Get ki li pe tape. Konsern mwa avek ou. Parski nou tou ena difikilte dan nou lavi. Nou tou pe rod fasilite. Nou tou pe rod solision. Wi, sa ma get sa solision la, nou va dir. Voilà, kom konklizion, mo terminn avek sa. Mo terminn avek sa, ek enn zoli lexanp. Enn zoli lexanp, mes chers frères. Mousa alayhi salam. Kelkenn pou dir nou, fer tou zefor, Allah mars ansam ar twa. Get sa lexanp la, Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam, so problem ki ti eni, li ti stammer, li ti begeye. Li ti begeye, pa ti kapav koz bien. Ki mision Allah donn li? Ki mision Allah donn li? Allah dir li, al koz avek Faraon, al dir li to pa Bondie twa. Ayo, enn sel Bondie la. Ti travay sa pou enn dimoun begeye. Al koz avek Faraon, al dir li to pa Bondie twa. Ador Allah. Faraon la ti ena enn dimoun non lari sa, lemem sa. Faraon. Lerwa, papa. Lerwa. Pou res dan sato. Pou ena larme divan laport. Li pou dan so fortres. Fasil rant laba. Allah dir li, ale. Ti enn ti tas pou Mousa alayhi salam sa, lor la li ti begeye. Selman li dir Allah, mo pa pou kapav fer sa. Li kapav dir Allah sa? Allah, mo pa pou kapav fer sa. Li met lame lor latet, e mo pa ale mwa. Mo pa ale, Faraon dir mwa. Li dir, ha? Li dir Allah, fasilit mo tas, Allah. Allah dir li, ale, mo pou ansam ar twa. Ale, mo pou ansam ar twa. Ti enn ti travay sa, ti enn ti difikilte pou Mousa. Li ale. Limem li vink Faraon la. Faraon gagn defeated par limem. Bann dimoun kouma Faraon, li dir ou la. Faraon, so partikilarite ki ti ete, li pa ti dir dimoun ador lezot li. Li ti dir dimoun ador li, li monte la. Sa ki apel Faraon. Fasil pou al koz ar li. Fasil pou al dir li, to pa Bondie twa, ador enn Bondie lao ki to pa trouve. Selman linn fer li. Linn fer li dan so begeye la. Pa ti enn ti travay sa. Kan difikilte vini, pa zetan. Non, pa met lame lor latet plore, non, mo frer. Lev twa. Allah akonpagn twa la. Koz ar li. Koz ar li. Allah, dan sa difikilte ki nou pe fer fas la, to sel kone. Leve tahajjud, koz ar li, leve lame. Sa ki li pe dir twa ladan. Difikilte, finans, zanfan, lakaz, madam, travay, ninport. Lasante, get ki li fer pou Mousa alayhi salam. Ale, mo ansam ar twa. Mo pou ar twa, pa per. Ale. Li defeat Faraon koumsa. This is Allah. Nou ena li ar nou, mo frer. Li ar nou. Li swazir nou kouma mizilman, ou al pou lezot tonbe. إن مع العسر يسرا. Rod fasilite dan enn difikilte. Sa ki nou mesaz pou zot zordi. Nou terminn la, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.